Жабдапур или же эфир Штамарел ТВ. Юла почеш тудым тема да комментарий гештюнал на студии Шта Павел Ефимов. Аварий лидыкши штулшы пертлагы чейн влаком вес вере илаш кусарыма программа милышы шыңдарашлан, Мариэл Федерал фонга чокса полышы мейкен ончыч налыш. Идалык тэн алтышты ЖКХМ реформироватлаш полшышы фонд мемнан регионлан налшыйдан налы миллион тенге оксам колтышаш. Тида суммыш софинансирование йөндэн республикан бюджетшы кумшыйды кок миллион тенгем ешаршаш. Тудын дэн ик тюжимат витшыйды нары ең упачарыш илаш куснышаш. Республикан Лу районышты же аварий лидыкши што улшы шыйды ик пертгыч ең влаком вес вере кусарат, а тоштем шыйлымы вержым пужат. Ушештарым Мариэлышты та программа кок тюжем кандашым шыйгыч пашамышта. Кутый жапышты мемнан регионышты тюжем утла пертым олмыктэнат, да кум шыйды кутла вич тоштемшы пертгыч ең влаком вес вере кусарэнат. Мариэлышты тулык да ача вадыч посна кушы йоча-влаклан илымы верым пуымы шотышты программа умбакыжы шуйна. Юмашты Йошкар-Ола ден Медведева коклашты Ян Крастын уремысы кокымшы А номеран пӧртышты кумлы нары еңлан упачердычын сравочым пойнат. Регионысы шанча да туныктыш министерствын данныжы почеш тиде программалан кюра юмашты Мариэлышты чылажы кандашлы нары тулык йоча илым веран лин, а тэней кандашлы вич ең пачерым налшаш. Мемнан регионышты шукы шочшан еш влаклан пӧртым чоҥаш мландым пуымы шотыштат программа пашамышта. Тудын почеш кум и жапышты кум тӱжемат вичшӱдӧ утла еш участкым налын. Ушештарем, шукы шочшан еш влаклан илым верым чоҥашен кугу участкывлакым Апшак Беляктен Шоя Кузнецова воктен ойреныт. Тудын тӱрыс кумдыкшы кутшӱдӧ утла гектарыш шуэш. Шука функциян рюдер-влак майян документам люман у бренд дэна пашам шташ тюнялнат. Чыла МФЦ-лан ик гай брендам ыштымы шотышты шонымашам Россиин премьер-министр же Дмитрий Медведев темлен. Экспериментам эртараш келшыжа регион-влак радамыш Мариэлат пурен. Тидын нерген мемнан корреспондентна кумданрак каласкала. Майян документам люман икымшы кугужаныш да муниципал услугам пушы рюдерам Йошкар-Олашты шукерты огыл уи вашеш почынат. Тудо Ленин проспект колонылыт А номеран адрес дене верланен. Кызыт у брендан МФЦ-шты чылажы кут окна пашамышта. Пашаеҥ-влакын тӱҥ задачышт – рӱдерыш толшо еҥым лучко минутышт обслуживатлаш да кӱлеш увер дене палдараш. Наталья Болонова мутлан тышке кадастр паспортым да пӧртлан документым ышташ толын. А вес гана тудо ямде документлан толшаш. Документым эн шагалже ик кече, эн шукужо тылзе вучыман. Тиде услугын витше деч шога. Ик окнан принцип моткоч йӧнан. Чылажат ик верыште, нигушкат кошташ огеш кӱл. А вич кече гыч мый ямде документым налам. Эртыше кок тӱжемлат налымше ийыште Росреестрын услугыжо икен йодмашан лийын. Мариэлышты илыше калыкым ты шӧрын дене кылдалтше ятыр йодыш тургыжландарен. Тачысе кечылан шуко функциян рӱдерыште мутлан утлы-утла кугыжаныш да муниципал услугым пуат. Тиде радамышке Роспотребнадзор, Федерал налог служба, Социал да страховой фонд да тулеч молат пурат. Каласаш кӱлеш, кугыжаныш услугым пушо радам эре ешаралтеш. Мутлан декабрьыште МФЦ-шты регистраций учет да пенсии кугутым ончыктышо справкым пуаш тӱҥалыныт. Кызыт ме латвич шуко функциян рӱдерым пашашке колтенна. Тыгак Колокок вер районлаште, Ял ден селаште улыт. Ончыкыжым тиде чотым эшеат кугемдаш шонена. Лишыл жапыште шӱдӧ але утларак услугым пуаш палемденна. А кызыт пашаште вашлиялтшын нелылыкым, уто ситым кураҥдаш тыршена. Пашаеҥ-влакын профессионализмыштым шотыш нална. Икманаш, чылажат республикыште илыше калыклан ышталтеш. Каласаш кӱлеш, ончыч МФЦ-н офисше-влак почто пӧлкалаште верланеныт, а мыйын документем у бренд дене пашам ыштыш рӱдерыште кутлы-утла специалистлан паша вер лектын. Икманаш, шуко функциян рӱдер, кугыжаныш ден муниципал услугым пуышо списке, паша жап да лишыл офис нерген mariel.rf сайтышты але нылы визыт коло лу телефон дене рашемдаш лиеш. А кок тӱжемлат визым шийлан планым ончалаш гын, тудо моткоч кумда. Тений рӱдолаште иканаште нылы-ныл окнан шуко функциян рӱдерым пашашке колтышаш улыт. Кызыт у рӱдерым Какшан эҥер сер воктене чоҥат. Тыге олаште да селаште илыше калыклан тургыжландарыше йодышым рашемдаш да кӱлеш документым нимогай нелык деч посна кидышке налаш йӧн пуалтеш.
Марелышты шке бизнесым вяңдашлан кумлы визыт гыч кандашлы тӱжем теҥге марте грантым налшы самырык амалкалчы-влакын лӱмышт пале. Сеҥыше-влак радамыш кумлы вичаш марте лат ныл еҥ пурен. Нунын проектышт тӱрлӧ сферым вяңдашлан виктаралтын. Мутлан, эмлашлан шинчалан пӧлемым ыштымаш, пони-влакым ашнышы фермер озанлыкым вяңдымаш, юж шар дене путешествийым эртарымаш да тулеч молат. А эн сай предпринимательлан колык утияш Ксения Ивановам шотленыт. Туда икмыняр ийынде ойыртемалтше пӧрт-влакым ышта. Ушештарем, тый предприниматель конкурс кумшы ий эртаралтеш. Тудын участникше-влак тестированийым эртат, анкетым возат да бизнес-инкубаторышты шинчымашым налт. Российышты ужалышын профессий жейн йодмашанлан шотлалтеш. Шымлызы-влак тюнямбалны латекелышты вакансим шымлен лектыныт да тагай иктешлымашы шунат. Российышты ужалыма паша дене кылдалтшы специалист-влаклан эн шуко темлымаш улы. Рейтингым ыштышы-влакын мутышт почеш тиде профессийышты йодмаш кугу огыл. Пашаш налмы годым кандидат-влак кыдалла шинчымашан улыт гынат сита. Палемдынем, ужалышы-влак Марелыштат латвич эн йодмашан профессий радамыш пурат. Паша мумышотышты рӱдӧрын данныж почеш эн чот йодмашанлан кызыт паша за профессий шотлалтеш. Мутлан, подсобный паша еҥлан 6 утла вакансий уло. Эмлым верден поликлиникалаште 7 индешлымет шӱжар кӱлеш. Санкт-Петербург гыч сеҥымаш дене. Мутем калыкле президент школын изирак йоча хоржы нерген. Тиде кечылаште тудо Нева ӱмбалне муро-влак индешымше тӱнямбал конкурсышто участвоватлен да тушечын икымше вер дене пӧртылын. Темынам умбакыже мемнан корреспондентна шуя. Индеш ияш Вероника Соколова калыкле президент школын талантан йочаж-влак кокла гыч иктыже. Ӱдыр изи годсек мураш йӧрата, та кумылжо тудым 6 ий ончыч хор пӧлкаш тунемаш конден. Тиде жапыште Вероника Мария, руш, корей да француз йылме дене муро-влакым тунем шуктен, тыгак семизгар денат сайкылым ыштен. Мый шоктем кӱследен и хорышко коштам. Мылам тыште пеш чот сай. Мемна шукерт огыл миен на Санкт-Петербургыш. Мылам тушто пеш чот сай ыле. Мемна экскурсийышда модо коштынна. Тушто пеш чот сӧрал. Мый авам ден ачамлан пеш чот таум каласем. Нуно мылам у йылан кугу пӧлекым ыштеныт. Санкт-Петербургыш йоча-влак тыглай огыл, а шочмо школын да уло республикын чапшым аралаш миен коштыныт. Нуно Нева ӱмбалне муро-влак индешымше тӱнямбал конкурсышт участвоватленыт, да тушечын икымше вер дене пӧртылыныт. Ты конкурс «Юность планеты лӱман» тӱнямбал фестивалын Кашкарыштыже эртен. Тушто кандашы гыч лу ияш марте икшыве-влак участвоватленыт. Калыкла школын тунемшыже-влакым Эстоний да Санкт-Петербург гыч жюри аклен. Нуно мемнан хорлан эн кӱкшӧ акым пуэнет. Ты конкурс йоча-влаклан шке мастарлыкыштым ончыкташ, шочмо марий йылме дене палдараш веле огыл, тыгак Петербургысо кумдан чапланыше верлаште лияш йӧным пуэн. Ме Санкт-Петербургысо собор Петра и Павла тушто конкурс почылден, туштак гала-концерт эртен, вес кечын дом композиторов Санкт-Петербурга тушто менен конкурсный прослушывален, и кумшо кечын же уже тиде Казанский соборышты эрталтын. Батюшка малана благословением пуэн, потому что тиде собор действующий, службы эртаралдеш, сандене кажне коллектив тиде соборышта мурен кертын. Коллектив шамыч Беларуси гычын толын, эн йоча хор тагай пеҥгыде хор Твер гыч лийыныт, Красноярский край гычын, ну и Санкт-Петербургсо коллектив шамыч. Сандене нунын коклаште шке мастарлыкым ончыкташ, ну, изиш нелырак лийын. Мыйын шонымаште икшыве шамыч шкеныштым ончыктен кертыныт. Калыкле президент школ пелен йоча хорым эше тӱжем индешӱдӧ витле визымше ийыштак чумыреныт. Хорын участникше-влак куштмышт семын эреак вашталтыт гын, нунын мастарлыкышт ок вашталт. Йоча-влак кузе ончыч сеҥымашышт дене куандареныт, тыгак кызытат ончышо-влакым ӧрыктарат. Кугырак йоча хор Сочи, Санкт-Петербург, Чебоксар да моло олалаштышке мастарлыкше дене палдарен гын, изирак коллектив республик деч ӧрдыжтӧ икымше гана выступатлен. Вуйлатышын мутшо почеш лачак тиде икымше сеҥымаш нунын ончыклык усталык корныштлан тӱҥалтышым пыштен.
нин икшывашамыч ача вашлан пеш кугу таум каласынем. Молан манашка нунын полшымыш дене ме тиди конкурсыш лектын улна. Нунылан тиди пӧлек лийын ача ваш течын, сандене умбакыжат нунын полшымыш дене ме лекташ тӱҥална манын мый ӱшанен кодам. А икшывашамычлан мый кугу таум каласынем. Нуно чынжымак эн кӱшнӧ лийыныт. Йоча-шамычланат каникулышто лийыныт гын вет, ача-аваш канен гын, ме пашам ыштен улна. Сандене ӱшанен кодам, что тиде кок тӱжемше латвизымше ий мемнан конкурс дене, мемнан результат дене поян лиеш. Юность планеты Люман Тӱнямбал фестиваль куты и почела талантан йоча-влакым иктыш чумыра. Тиде жапыште ты пайремыште Российын 500 наре олалаж гыч тӱжем утла самырык талант участвуатлен. Ынде нунын коклаште калыкла президент школын тунемшыже-влакат улыт. Эше шукерте огыл нуно Петербургышто муреныт гын, кызыт Казачков лӱмеш фестивальлан кыртмен ямдылалтыт. Иктараш, изи мурызо-влакым кугу да волгыдо ончыклык вуча, а тиде ятыр конкурс ден фестиваль. Нунын эше чыла ончылно, вет кызыт нунылан улыжат индеш ий. Тени Мариялышты верлашты темлыме проект-влакым илышыш шыҥдарыме паша умбакыже шуйна. Тудо илышыш пуртымо сомыл тыге ышталтеш. Мутлан, районым але селам вуйлатыше калык дене вашлиймашым эртара. Тушто ыштышаш паша-влакым каҥашат да эн кӱлешанжым ойырат. Тыгак проектым илышыш пурташлан еҥ-влак дечын мыняр оксам поген кертмым рашемдат. Вара республикын бюджетше гыч субсидийым налашлан конкурсыш ушнаш документым ямдылат. Эн кугу субсидий 1 000 000 теҥге. Софинансирование йӧндене оксам корным тӧрлаш, ЖКХ объект-влакым олмыкташ, йоча площадкым ышташ да моло сомылланат ойырен кертыт. Туныктышо йочам йӧратышаш. Российыште илыше-влак кокла гыч 0% тидым эн тӱҥ качествылан шотла. Нунын шонымышт почеш туныктышо келге профессионал шинчымашан да опытан лийшаш. А Россий кӱкшытан конкурсышто сеҥышыш лекше туныктышо могай лийшаш, тидым Козмодемьянск ола гыч Марий Кугужаныш йылмым туныктышо Татьяна Горшкова пала. Тудо мемнан элыште эн сай туныктышо-влак радамыш пура. Тиде ӱдырамашын кидыштыже эре тетрадь, а урокшо оҥайын да пайдалан эрта. Мутем Марий йылмым туныктышо Татьяна Горшкова нерген. Тудо Козмодемьянск оласе школ-интернатыште латшым ий шочмо йылмым туныкта. Татьяна Горшкован школ урокым кузерак эртарыме нерген шонымашыже ик татланат огеш кораҥ. Поро кече! Тунемше-влак шкеныштым кучен моштат. Йыҥгыр шоктымеке, туныктышо нуным вучен огеш шого, а йоча-влак классыш пурен шинчын, туныктышым вучат. Вет Татьяна Горшкова кугыжаныш Марий йылмым гына огыл туныкта, тыгак интегрированный урокым эртара. Тудо йоча-влакым Марий йылмы деке кумылаҥдаш шке туныктымашыштыже тӱрлӧ йӧным кучылтеш. Мемнан школна тиде руш школ ылеш. Теньге генят мемнан школышты программа семен кок цеш мары йылмым тымденат. Мемнан методикына английский языкым тымдымы гане ылеш, коммуникативный метод оно пашам ыштена. Тетявлям шке мемнан мары республикын шачма йылмыж мары йылмым, оно руш тетявлямет, да вес национальность тетявлямет марла попаштым дене школыштына. Вот женский национальный костюм у женщин, которые ткали сами. Тыште йоча-влак Марий йылмым тунемат. Калыкнан илыш йӱлаже да тӱвыраже денат палыме лийыт. Тиде изирак тоштерым тунемше-влак шкеак ыштеныт. Тыште кислем, самоварым да моломат ужаш лиеш. Чылаже витле утла экспонат уло. Тидым чыла Татьяна Горшкова шке урокыштыжо кучылтеш. Тудо шкенжым вес профессийыште огешат уж. Татьяна Горшкован мутшо почеш туныктышо лийын шочаш кӱлеш. Кӱлешанет тихи сочиненим школысо цилян сиренан женет. Мен седок тындыш лешанинем. Малын тидлен ик ответвел уло менен атям дунавям курым тымдышы ылыныт. Әвәм школышты Марийылмын тымден, әтем тыңгәлтыш класстышы тымдышы ылын. Сен туны изинек, мен тымдышы ләшан денәм. Школым бітәрмек, мары педагогический институтышты, менәш пыренәм.
Татьяна шкенжен туныктымо мастарлыкшо Москошто ончыктен. Каласыман тушто шочмо йылмым туныктышо-влак коклаште тӱнямбал кӱкшытан мастер-класс эртен. Конкурс кок этап гыч шоген. Тиде заочный да очный формы-влак. Кокымшо турышко витлишым туныктышо гыч коло икте гына логалын. Нуно Латкандаш регион гыч лийыныт. Тыге Козмодемьянскысо школ-интернатын туныктышыжо кокымшо верым налын. Конкурс тиде Москвашка кешманын, петери республикышты конкурс ертерелті, тиде сик яшу тымдышы, мары елмім тымдышы конкурс алын. Тышты сынгыш ішлектінем сен, дону мемнен республиканам всероссийский конкурсышты представляеш вариштын очны туршты, шке пешагишен визитный карточка манчықтышна де, фрагмент урока анчыктенна видеороликым и методический комментарийым ти уроклан пуэнна. Тачысы кечылан Мариэлышты кумшыды утла школышты чылажы кутлыкандаш тыжем икшывы шинчымашын пога. Нунын кокла гыч индешлы проценты шукырак йоча Мариэлмым тунемеш. Ондаксы дэнэ тангастаромашты, кызыт Мариэлмы дэнэ кутырышым чичкыдынрак ужаш лиеш. Тиде куандара, вет Мариэлмын ончыклыкшы самырык влакын кидыштышт. Лач нуно шочмо йылмым аралышаш да вияҥдышаш улыт. Митланда шокшо саламым колтена да кечывал мур пелек передачынам шойна умбакыже. Мутлан, Мариэл ТВ ден радиошто шукыжы самырык-влак пашам ыштат. Нунат Мариэлмым шарымашты рольым модыт. Но Татьяна Горшкова гай еҥ дене мемнам икте уша. Тиде йылмым палымаш да умбакыже тудым вияҥден колтымаш. Мариэлмы – тиде республикын историйже, а тудым кажныже палышаш. Литература идалыклан пилыклалтеш. Республикын вуйлатышыже Леонид Маркелов кокымшы поэзий книгам савыктен луктын. «Под небом голубым бескрайним» лӱман сборник кумшыды витлы лышташ гыч шога. Тушко лирика, граждан да философий сынан почеламут-влак пуренат. Изданий икмыняр ужашлан шерлалтын, кажныже посна темылан пилыклалтын. Да Йошкар-Оласы фотохудожник-влакын фотосюретыш дене сӧрастаралтын. Усылны мут книгаште автор шкенжым тӱрлым огырым почын пуэн тушто. Тудын кумылжы да чон поянлыкшы раш палдырна. Ушыштарен, Леонид Маркеловын почеламутшы-влакым икымшы гана калык ныл ий ончыч колын. Тулеч вара республикышты лийше кугу событий-влакым республикын вуйлатышыже поэзий гоч почын ончыкта. Тидын де шке шотан йӱлаш савырнен. Леонид Маркелов почеламутым йоча годсек воза, но тунемсе сылнымут саскаже аралалт кодын огыл. А кызыт усталык шӱлыш тудым пашалан кумылаҥда, но тагодымак республикын вуйлатышыже палемда, почеламутым тудо паша жапышток возо. Тема да комментарийын черетан выпускшым ынде вӱргечын кастен ончыза. А мый тендан дене чеверласем да теннис идалыкыште чыла сайым таланен кодам. Жабда поры лиже. Таче мый тендам шорык йолталзын латкумшы кечыжлан лӱмгече календарь дене палдарем. Студийыште Людмила Федорова. Таче Российский печатьын кечыже. Тиде кечын тӱжем шымшыды кумшы ийыште Петр I указшы почеш «Ведомости» газетын икымше номерже лектын. Тудо тунам Москода Санкт-Петербургышто савыкталтын. Тӱжем кандашшыды шымымше ий икымше январь гыч газетым руш да йот йылмы дене савыкташ тӱҥалыныт. Ий еда газетын тиражше ешаралт толын. Физик Евгений Хлыбовын шочмо кечыже. Тудо физикыште давлением да магнезием шымлен, кугу пагалымашым сулен. Россий Федерации Шанчы инженер академиян чолга корреспондентше, физик да математике Шанчы доктор шӱдӧ кудлы наре шымлыме пашам возен. Шанчы пашаеҥ да журналист Василий Востриковын шочмо кечыже. Паша корныжо Марий Шанчы да Шымлыш институт дене кылдалтын. Тудо историй пӧлкан кугурак Шанчы пашаеҥже. Тивра пашаеҥ Галина Ласточкинан шочмо кечыже. Ынде ятыр ий уста специалист Мари Тивра Ридерыште тырша. Концерт да Мари Касым ятарымаштат кугу чапым сулен. Тиде кечын пайрем ӱстелым чумыреныт. Тушто сӧсна шыл дене ямдылыме кочкыш посна верым налын. Пушеҥге укшлаште пӧрышт нугыдо гын, тиде ийын мӱй лектыш сай лиеш маныт. Тидын дене тачеш чыла чеверын.